Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík, 11 mac, 2019. Añí Nur Hawalong. Onoráre Ruáingga MCN ottú cúrut mazé Saraparangot gór fura diyé dé bistarito fura gótona. Ruácifara fura diyé, Tamarigottú 19 zon dóri loi giyói dé manúic ínottú 18 zon fira diyé, ezzon mori giyói buli hoiyé Mok bagiye. Ar Ruáinggallai hotá hoóde híte de híba duniyaittú wofat ói zagói, tokkor goríyore Allar mazé loi zagói de yían Allar ekkán emtehán. Ziyán Allar mazé loi zagói, Allaye rahmot gorouk. Zibá uggúa Bangladecótti, Bangladecór Sitangor dhoóñr uggúa taigar. Ruáinggallai bicí hotá hoitó, bicí mane ki behterín. Tóile ar maáre beizzot goijjé, Ruáinggar hotá Bangladecór mazé foóila cúrut. 9 Októboror mazé, 2012 mazé bicí bicí hotáre tulí ainné dé manúic. Allaye rahmot gorouk, zibá mori giyé. Tóile goríbar kiccú nái. Allar mazé híba sára yó kamiyab goráibo, íba cíliya bicí kamiyab goráil, íba sára yó íbaye gorí giyé dé ham ínor mazé aró kamiyab goráibo, hás goríyore asól dua hoóde yían insanolla buliyore zari táka fore, guñça Ruáingga koumottú ekkán hók faibo. Hodún dua faibo. Ar guñça Ruáingga koume, koumottú ekkán hók faibo. Bicí Ruáingga koumolla buli óile reyel muúnti aiyóre, dhak mari mariyóre, Ruáingga mozlum ókkololla hotá hoilé, hás gorí bekkúne dua goró. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allaye rahmot gorouk. Allar mazé híbare ajor azim douk, Allar mazé híbare jannatul ferdosor mazé zaga douk. Añí dua gorí hás goríyore, aró zedún bái beradar ókkol asó, bekkúne dua goríba. Dusra point, Saraparangor mazé gór fuijjé. Janaparang hoódde yíanor mazé gór fuijjé. Ítara zeén hoiyé, héndilla hotá ariya. E bagiye, Mok bagi ziín asé íne, militherire baza diyé, milither bagi ziín asé íne, Mok bagire baza diyé. Tóile Ruácifara hoódde yían guñça furi giyói. Ruácifara hoilé Gurafara en hoódde riya. E Gurafara nouwan gór loiyóre ek fara, e nouwan gór beggín furi giyói. Tóile mut musolmanor gór fuijjé dé houwan 29 cán, Mogor gór fuijjé dé sóuwan. Aijja bafe de hotá. Kiyólla musolmanor gór fuijjé dé, Saraparang hoódde eçé gór oin dóra diyé dé, Mogor bórot. Musolmanor gór fuijjé dé 29 cán en hoilé, Mogor gór fuijjé dé zodi sóuwan en hoilé, bicí bec kom. Goijjé hone yían uddá tuwa uddá noforer. Endilla endilla sebob ókkol onora añára bekkúne faidde, mane ki musolman híine musolmanor górore Moge enguriyóre fura diyé, Moge fura diyé dé. Noóile eçé e hotá ói nofaré. Musolmanor gór bodde étalla militheriye faileyó fura diyé, húda sindi hoódde ze fate oñl mariyóre zargói diyéri. Te musolman hoóde íba Allar sindi, ze fate oñl mariyóre ek oñl bazaiyóre háiyóre zaibogói. Militheri faileyó zargói, Hindu, hoóggor Hindu asé dé, guñça Bormar mazé 50 gór Hindu asé dé, hítaró mariyóre zargói musolmanor fiçor utti. Ar da asé Moge faileyó, da asé mariyóre zargói, Borgoiye faileyó mariyóre zargói, Bormaiye faileyó mariyóre zargói musolmanor fiçor utti. Hon har bariye bafile becáp, ín foórai nofaré dé endilla ókkol. Kiyólla sóuwan edde 29 cán fuijjé dé, cis yíanor mazé gom gorí kiyal goillé, tóile buzá zadde ki sóuwan edde 29 cánor mazé forók hoddúr aiyé dé yían. Tóile cis yíanoré añárar nizor koumor dorbarot aiyó. Buzíbolla nizor koumor dorbarot aiyó, nizor koumor dorbarot añára hoddúr ham gorír. Añára hoddúr ham gorír, añára bicí zur goríyo hoói nofarir, nize niso así, nizor bol hom, bicí hóñc goríyo hoói nofarir, asé de íno fura di féler. Zar gór fura za, íte hoói fare de. Hálot hondilla óde yían te hoói fare de. Zar gór fura za, íte hoói fare de, uite hoói nofare. Toi étalla bóliyoré zetón gór fura no za, don sompotti nuksan no, etón íte górot tái faille, íte hoódde ki aññí uggúa mozbutor bútore así, añára decór bútore así, éilla kessú mani báfi boói táke. Tóile añárattú, Moge añáráre hoddúr nuksan gorér, Bormáye hoddúr nuksan gorér, itar bazá di uite marer, itar bazá di uite marer, ezzonor bazá diyoré zodi añáráre ezzone marer dóile, toi Musolmanor zane fran hoódde yíanor mazé tinzon manúic moijjé, bicí duk faiyé en hoór. Ar Musolmanor ikká, Musolmanor farar uzu, sera farar mazé Mog fara asé, Musolman fara asé. Toi Musolmanor farar uzu bicí dhoóñr dhoóñr átiyar maijjé en hoór. E militherire fusár goijjér ar e bagiye hoóde Musolmanor fara yíanor mazé e bagiye maijjé dé, Bormar, e bagire fusár goijjér ar hoóde añára no, militheriye maijjé dé. Toi duní zone maijjé fara yíanor mazé. Hone maijjé dé? Duní zone maijjé fara yíanor mazé. Lekin añárattú ehsas noór. Aijjó añára, subhanallah, bihamdi, Allar mazé beggúnore, Islam hoóde íba ki cis, aññí Islam no náki fissalam, mazé maille kulelam hoóde, aññí Islam né ki hoóde yían nizoré nize buzíbolla toufik douk. Amin. Noóile endila woktót uddá aññí tuáñre deéi nofarí, tuñí añáre deéi nofaró, ze ziyót asé, ze zeddúror mazé asé, mozbut asé, híte héddurolla bóliyoré, hétokkonolla bóliyoré, cáin cá, hétokkonolla bóliyoré híte mozbut óiyoré boói táke. Hoóde añáttu kessú noóde noné, fore zaa foille fiçóttu zai endila age mani morok goi na, endila hoóde bafe duwa. Toi honómikká modot códot gorá foille, akíri thiañ cóñço Mog asór honnúa, híba dibou dé, añár gine. Te étalla bóliyoré añára aijja bicí dure táki goi, Allar mazé e cis iínoré buzíyoré, Mogor gór fure dé 54, Musolmanor gór fure dé 29 cán. Hoddúr bec kom. Tóile e hálot yíanoré añára buzíyoré, añárar nizor koumoré age zaibálla bóliyoré toufik douk. Saiyot dóriya honó ham noóibo, moddimar zoriya honó ham noóibo, moddimaye kiccú gorí nofaré, sai óigiyoi furiyóre, fothu daháiyoré kiccú ham noóibo. Toi duniyar zeto dóilla tonkis goríyoré kiccú gorí nofaribá, illa zodi nizor dile zane, matá loi, demak loi, dil loi, thiañ loi, don loi, doulot loiyoré zodi dec tuaitó nolame dóile foriyar decót mazé fottí din añáráre hóraní goríbo, fottí din añáráre nuksan goríbo, añára kuñiroddó loiyoré boói tákiyum foriyar decór mazé. Uggúa kuñiroddó loiyoré boói tákiyum. Honó honó decór mazé kuñiror honó dam nái, honó honó decór mazé kuñir especial. Maliyan foti bóle kuñir uggúa. Íte bákka de, íte kuñir íbaye gusso dile há de, gusso nodile nahá, fuñisaiyóre yó nahá. Íte military escort raikké kuñiri, kuñiri. Toi añárattú héinla niroc ham, niroc añára táki goi. Allar mazé añáráre bicí barik bano. Allar mazé añáráre bicí barik bano. Toi añára bicí buzíbar hotá de ki, Tamarikor mazé de asé 19 zon manúic dóijje de éçe. Dhutiya uggúa Mingze thanar uggúa 2 lombor ze asé, hítare yó eri no de, ítare eri diyé né, náki no de, tará beinna, tarár website-or mazé hotá tuille de éçe no leké de étalla, 19 zonoré dóijje de éçe 18 zon fira diyé buli hoór, Tamarikor mazé, Fattirkilla Tamarikor mazé dóijje de iín. Tóile manúic ítarar dóri loi zai, híin manúic híinoré hítarar banaibá no banaibá, ítarar kando hálot saiyóre, ítarar lekcát bekcát diyóre, bekkín goríyoré, abbar di feçáile manúic íba ítarar uzu otometik ói zagói. Ítara aguai aguai héinla manúic ókkol loi zargói de asé. Ar Dhutiya boumu ze asé, hítare de asé, éçe rakí diyé. Íte líppara fari mori giyói en hoóra. Mingze thanar uggúa zibá 2 lombor, duifúilla uggúa dóri ítarar fúñti dóijjil, duifúilla íte hoóde líppara fari mori giyói en hoór. Aré fewala fusár goijjé bóle, hóde íte líppara fariyóre mori giyói, íte baade ar 18 zonoré ferot diya giyé en hoóra. Hé? Tóile zibá niki Kulareng hálor mazé feri meri loiyóre hando goríbolla kiccú endilla Indiyar injiniyar ókkole duñra duñri gorér, injiniyar uddá dóri niyói e bagi. Indiyar injiniyar uddá dóri niyói e bagi. Loi zargói hoçé, rakér hoçé, iín keéngorí loi zai farer. Bormar sikiuriti hoçé, militeri hoçé, honó hísab nái. Mogor hítararé goríbolla zodi cañs no de dóile tará yián gorí no fare. Kiyá? Musolmanoré 1 minitor bútore Musolman Monnur mazé zodi kessú óiye hoilé, uçé Aikkafot zaiyóre oindóra dergói. Musolman Monnur mazé zodi Mog Musolman maramari diyé hoilé, uçé Kiyorto zaiyóre oindóra dergói, Moge edde Bormaye militariye eçé zaiyóre oindóra dergói. Lekin itará eéngorí sarimikattú urusul maredde, moredde buli nái, maredde udda, hítararé kiccú nohoór, ar hítararé dóriyo nofarér, hítararé etodin mula oparecon goilló de aijjó 100 zon manúic, 130 zon manúic eén hoór, toi tuáñra buzó, añára oinnair tolot así né, oinnair tolat nái, añárar hálot hoddúr soler. Toi HCC inoré báfiyoré gór fura dedde inoré no báippe, HCC inoré báfiyoré añárar hálot hoddúr za foribó de. Gór ta abbar banailé faiba, ziín hodún manúic duk faiyé ín banailé no faiba. Ín duk faiyé de ín óite fare Allar rastat zaibói. Cóhid ói zaibói. Allar ma beggúnoré toufik douk, e hálotor uore onora zoldittú zoldi zoruri báca ókkol toiyar goríyoré koumoré bol do, yián bicí behétor óit fare. Añára bicí toklifor mazé, guñça koum, ze ziyót asé yían mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullah.